Kok ka teungku? Oh, nyan aku peugah, kok bangai kan? Lôn bangai kan kah? Su kuda meunoe kalon. Nyoe meunyoe dakwah bicara su kuda. Ya, nyan su kuda. Meunyoe nyoe pusu. Hah? Ka meunyoe asai bèk keunoe kalon. Aneuk miet keudeh, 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 keudeh kalon. Nyoe asai, asai. Meunyoe nyoe pusu. Keunoe kalon lom. Keudeh. Meunyoe meunoe pusu. Ureueng jak dapat. Meunyoe meunoe? Ureueng plueng. Meunyoe meunoe? Meunyoe meunoe? Maka keuneuk nampak wayah lah. Hana idoe lagèe. Dah. Harus sekian. Aduh, tukar-tukar migop. Kama, geujak Uwais Al-Qarni, lé aneuk durhaka. Enteuk lôn, oh, lé aneuk gak lakèe. Enteuk lôn peugah aneuk durhaka. Iteumé batuk kuda aku. Puplueng. Makin karab trok, teuingat keu mak, "Ya Allah, mak lôn ka lheueh geumanoe peue gohlom, ya Allah. Mak lôn ka lheueh geupajoh bu peue gohlom, ya Allah." Kuda jak aju. Ka siuroe peurjalanan, meukalon teuk Meukah. Kota Meukah ka deuh-deuh meunan. Geuék lom. "Ya Allah, lôn nyoe hana meurumpok lé ngon mak lôn, seudeh that lawét nyoe mak, mak lôn lôn ba haji, ya Allah. Lôn ba lam raga tiep uroe lé meukat ngon lôn, mak lôn lôn jaga sabe-sabe. Nabi pajan-pajan jeuet lôn kalon, ya Allah, tapi mak lôn payah lôn kalon sabe-sabe." Geurhem kuda kukong ngeri. Geurhem kuda beureuhenti, ikheun kuda. Irhem kuda, geukheun bak kuda. Kuda, geutanyoe hana tajak lé u kota Meukah. Singoh-singoh jeuet tameurumpok ngon Nabi Muhammad. Lôn rindu that keu mak lôn. Kuda, balik woe rumoh. Ikheun kuda. Oke. Balik kuda, ban trok u rumoh putra kejadian sejarah Uwais Al-Qarni. Trok u rumoh Uwais Al-Qarni, mak ka geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Meuninggai, geuklik ubé raya. Ya Allah, lôn jaga mak lôn sabe-sabe, ya Allah, tapi siat lôn tinggai mak lôn, teucok u mak lôn. Ya Allah. Sayang that keu mak Uwais Al-Qarni. Peue teujadi mak? Nyang gawat lom, watèe mak Uwais Al-Qarni meuninggai, hana soe peuseumayang, hana soe peuseumanoe. Pakon? Mak Uwais Al-Qarni na peunyakét budok meunyoe bak tanyoe peugah, peunyakét supak. Ureueng han item jak, yo meunular. Uwais Al-Qarni geucok geuseumanoe mak keudroe. Uwais Al-Qarni geucok geupeugafan mak keudroe. Bahkan mak, lakèe meu'ah, geucok geupeuseumiyueb mak keudroe. Peue nyang teujadi, Uwais Al-Qarni tinggallah seubatang kara. Mak meunyoe aneuk gèt, tinggai sidroe. Trok malaikat Jibril geujak peugah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, na sidroe aneuk muda Muhammad nyang cukup sayang keu mak, Muhammad. Pernah ineuk meurumpok ngon gata, Muhammad, tapi han trok niet jih, han trok heuet jih, Muhammad, dikarenakan Muhammad ka rindu keu mak, iwoe keu mak. Muhammad, nan aneuk muda nyan Uwais Al-Qarni." Geuhôi lah sahabat-sahabat nyang laén. Sahabat jak u nanggroe pulan, nanggroe puléh, meurumpok ngon sidroe sahabat bernama Uwais Al-Qarni, "Sampaikan salamku kepada dia." Singkat cerita mak, sahabat Nabi Muhammad beberapa orang jak u gampông Uwais Al-Qarni. Bak saboh gampông nyan na meuseujid. Duek i meuseujid nyan. Uwais Al-Qarni geuduek bak ujong. Ijak sahabat geuseumayang. Lheueh seumayang sahabat bak meuseujid nyan, geutanyong bak aneuk muda nyang duek bak ujong. Hana geuteupeue nyan Uwais Al-Qarni. Nyoe pat aneuk muda nyoe. Oh, buet di kah yatim. Hana peue duek lagi. Tak beu. Nyan na power bank aman. Nanti amplop bagi dua ni. Aduh. Aneuk muda, wan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamoe jak dari jauh, dari kota Mekah, peureulèe meurumpok ngon sahabat Nabi, peureulèe meurumpok ngon ureueng rindu keu Nabi, nan gobnyan Uwais Al-Qarni. Geukheun lé sahabat nyan, "Lôn Uwais Al-Qarni." Han mungken, kah bèk kapeureueng ureueng droe. Na peunyakét supak bak jaroe wie, lagèe mak gobnyan. Geubuka jubah, geupeudeuh, "Lôn pih na peunyakét supak, lôn Uwais Al-Qarni." Droe Uwais Al-Qarni manusia biasa, aneuk muda biasa. Nyoe. Peue teuma keuhebatan droe? Hana. Peue teuma amalan droe? Hana. Lôn nyang na sagai sayang that keu mak lôn. Lôn berbakti that keu mak lôn. Lôn nyan sagai amalan lôn. Laén lôn biasa-biasa mantong. Mak, geukheun lé para sahabat, "Hai Uwais, Nabi Muhammad geukirém saleuem keu droeneuh. Insya Allah saboh saat."